Pamiarsa, sajeroning pamargin penerimaan peserta didik baru PPDB majeng Sekolah Menengah Pertama Negeri SMPN ring Kabupaten Gianyar, kantun nganggen juknis anut ring warsane lintang. PPDM SMPN ring Gianyar antuk taun ajaran warsa 2021, warsa 2022 ngusulang 160 rombel. Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar, Wayan Sadra maosang, kahanan ring warsane mangkin nenten matiosan ring kahanan ring warsane lintang, santukan kantun ring tengahing pandemi COVID-19. Punika mawinan PPDB antuk taun ajaran warsa 2021, warsa 2022, kantun nganggen mekanisme miwah juknis ring warsa sadurungnyane. Pendaftaran PPDB SMP Kabupaten Gianyar sida nganggen jalur siswa tidak mampu utawi tuara, jalur prestasi, jalur afirmasi, miwah jalur zonasi. Sistem pendaftaran PPDB taler sida nganggen WhatsApp miwah Google Form. Ring sajeroning pamargin PPDB taler anut ring kawentenan suang-suang sekolah antuk daring, sane wantah matetujon antuk nambakin krama mapupul, indik kawentenan siswa sane lulus SD ring Gianyar kantos langkungan 7.000 diri siswa, raris kawentenan SMPN ring Kabupaten Gianyar, sane pacang nglaksanayang PPDB wenten 25 sekolah sane odar ring pepitu kecamatan. Disdik ngusulang wilangan rombel kelas SMPN ring Kabupaten Gianyar kantos 160 rombel, antuk suang-suang rombel sida nampung 36 siswa. Janten ngawinang SMPN ring Gianyar pacang sida nampung antuk kawentenan langkungan 5.000 diri siswa, tur sane lianan antuk langkungan 2.000 diri siswa. Ngenenin indik siswa SD sane durung polih genah, paiketan dane pacang ngwewehin kapasitas rombel SMPN saking kawentenan 36 siswa arombel, dados 40 diri siswa arombel. Disdik taler mastikayang malarapan pawewehan kapasitas siswa arombel miwah sane kacumpuin sareng SMPN swasta kapastikayang samian lulusan SD ring Gianyar saha sida katampung ring SMP Gianyar. Rauh mangkin kantun kalaksanayang pawedaran format blangko pendaftaran majeng siswa SD sane lulus nglintangin sekolah suang-suang. Ring pamargin pendaftaran PPDB SMPN, pacang kalaksanayang sasampun pengumuman kelulusan siswa SD. Wirnaya Bali Post nguningayang.